Kitty explique qu'elle ne voulait pas épouser un gars qui était juste amoureux de sa personnalité légendaire, mais elle laisse entendre que son attitude peut changer maintenant. Jack Horner, de son côté, regarde le tout à travers une balle magique et raconte à un criquet son désir de devenir le sorcier le plus puissant du monde. En même temps, la paire de chats fait déjà son chemin vers la cabane. Pendant leur combat avec leurs adversaires, ils parviennent à voler avec succès la carte, et Kitty l'ouvre à la volée, ce qui fait que tous les personnages retombent dans une nouvelle réalité se retrouvant dans des montagnes de la misère. Sauf qu'après avoir obtenu la carte, le couple perd son chien fidèle, laissé dans les griffes de la bande forestière. Le chapeauté ouvre à nouveau la carte pour traquer les ravisseurs, et il se retrouve piégé dans la grotte des âmes perdues, ce qui fait qu'il doit retrouver son chemin pendant que Kitty sauve Perito. L'épreuve dans la grotte s'avère être incroyablement difficile pour le chat, car il y rencontre ses vies passées. Si au début il succombe à l'attrait de l'ancien temps, le chapeauté reste ensuite insensible aux supplications de prendre le vœu pour lui-même et de passer 9 autres vies seul, et il décide de trouver une issue. Mais son chemin est bloqué par le chasseur de primes qui claque ses faucilles métalliques. Ce n'est que là que le chapeauté comprend qu'il l'a vraiment suivi tout ce temps. Poté, terrifié, s'échappe du piège et court aussi vite que possible dans les bois avec la carte sous le bras, passant Kitty et Perito qui sont de retour. Il continue à courir jusqu'à ce qu'il trouve inopinément le cratère de l'étoile déchue, et tous ceux qui sont venus de la forêt pour réaliser leurs rêves se dirigent vers la lumière brillante. Kitty, déçu par la trahison de Poté, apparaît également, et Poté avoue son désir de retrouver sa vie et le fait que la mort le poursuit sur ses talons. Pendant ce temps-là, les rivaux se rassemblent tous dans le cratère, prêts à se battre à la mort pour avoir l'occasion de réaliser leurs rêves. La carte vole rapidement de main en main et tombe dans les griffes de l'ours que Jack Horner tente de jeter hors de la forêt sombre avec un coup magique. Ses parents se précipitent à la rescousse et Bouclette se retrouve face à un choix. Poursuivre son rêve ou sauver les ours qui l'ont élevé. Elle prend sa décision et elle sauve les ours au dernier moment. La bataille pour le trésor continue et après avoir envoyé Jack Horner dans son sac sans fond, la carte se retrouve dans les pattes des chats. Le héros roux se prépare à faire son vœu quand le sifflet glacial familier de la mort perce l'espace. Découvrant le champ de bataille avec ses faucilles, la mort le met au défi de se battre et lui jette son épée perdue. La peur enchaîne le corps du chapeauté, et cette fois, seule sa dernière vie passe devant ses yeux. Mais au fond de son âme effrayée surgit l'essence intrépide du légendaire hors-la-loi, qui décide de se battre jusqu'au bout. Hélas, comme lors de la première rencontre, le chapeauté perd rapidement son épée, mais au moment où le résultat de la bataille semble inévitable, la lame de Kitty entre en jeu. Après avoir choisi le bon moment et attrapé son épée à nouveau, le chapeauté prive l'adversaire de son arme, et lui permet de ramasser sa faucille à nouveau pour continuer la bataille. Celui-ci ne voit plus son adversaire comme une petite légende arrogante indigne de la vie et de la retraite, promettant qu'ils se retrouveront un jour. You know we will meet again, right? Sí, hasta la muerte. On dirait bien que les combats sont enfin terminés et que personne d'autre n'ait plus rien à souhaiter, quand tout à coup Jack Horner, qui a mangé la collation grossissante d'Alice du Pays des Merveilles, sort de son sac. Saisissant la carte, il a l'intention de réaliser son rêve maléfique, mais Perito entre dans le combat tant attendu. Il distrait le géant avec un regard suppliant, tandis que les chats font ensemble le coup de l'écharde espagnole, et la carte se retrouve en morceaux. Ainsi se brise l'étoile du vœu, dont les éclats étincelants rétrécissent d'une force incroyable.